Elio ngaterigwa ngamba tebia mang'anaya aya na romo nene bw'emeganda Nyasaye bwa Abaisiraeli agoteba kanywe motinde na moroke mowense na timo imoka naende asenge nkiese gindarete asengati ya ino bono gokonywa aya kanyuka gunse raro Nyasaye atesegi erinda kurwani obotuko obwo bakungumura abasacha bakonyu ayetenda wema fanya nini erinde Nyasaye gererie bikoru biri byao waomerana no musacho wa sesegi erinde erikaba omeranire sesegi arwe testimony ataboriri asegetaria Yesu nare koira libagante banga pole ase family asengencho yoko mosirio mwancho ino neri ngana likongu ekiagero mobere otabwatio motwe oitolikoro kuo mobere naigo cyo chibuno motwe orurororo na tuamanyire ngoma nene oirire libaga lia chochi aserieta lia Yesu na chakire gosoma maliko timanye tigo sonde nale baigwana inene buku 12 verse 15 Romans 12 verse 15 Romans ebuku ebore tinkora ndi gonda sabire family ekiare buku nongo confirm ko olio nyore bono soma 12 verse 15 Romans goka amonabwo bako goka rera amonabwo bakorera bono rero inkitora atokore torere ne family ya chochi ekiagara chochi takore tingaki omaete naye goko bamoyo aye birangere biao tiga biba senyomba yebirero 7 verse 2 Ecclesiastes 7 verse 2 Ecclesiastes ina batebiringa no morandia egotolike gente kyao 7 verse 2 Mbuya kogenda se nyomba yebirero kobwa kogenda se nyomba yamegoko ekiagero yo no romo elio okiro monto erikikabe wana bare moya buna tokanseta tobeke biranga ebito ngana intuli tukerimo amakweri naro na ene nkorara tore aravu chingoro chiabo chimanya manganaye nekero kwa manyire na ndona kuwe bolinga ki ekero na ikali ochochi igona arora bakonda gitiga na iga era banjie na kwa na kibona matanga na arabe conducted ona kuwe boli ekyo ekera na janga nyora bagaka bagoteba ngera na tinde kunchirende yonsi eiteime jando yae era gijatinde ku edini ne yabone etabo mejanda takora tingaki omaete mejando nero ekiagara totatware tio borandia amatanga atachakiri kora obuya korumambia esakasage koba goikatomanya ngana ya kwarengebo gosaba natalibo ntebu kweteba 6 verse 3 Ecclesiastes ekine kiabagaka bali batachareti na bagungu bake okurwa dabanga njoma nyete njeti inchareti kwanza rabandika kizeze kindi ninkaigwete madara kinayo sireiri kizeze kikolinga kibono baminto omonto kwamenyire myake menga sense gese kwanywa metwe kenyoro kwamenyire kenyoreke nonyane sese ye kenyoreke neboli bumo ngino moinalina kyakoroku iyeko maete elieta ngakibono rati wesese ko 6 verse 3 Ecclesiastes ayo monto iboire abana riganeri ayo monto iboire abana 100 na abe moyo asenga kiye myake menge no nyama tuko obogima bwaye abeire amanga mwana nyomenyire emyake menge kurendete gogeti asebinte biyo byobogima obwo nana bono oyigogwa tatinde kwa samazikani Suramani agotebanga omwana okwerete nda yangina iyare buya kubuo monto iyo naye goko bamoyo anja naye kerora akwe amatangao abaya mazikani aseretaria Yesu omaeta abantu batatagetia matanga abaje koba ya mazikani abantu bete yarigane tikogenda igoro igo bakuna gotebanga matuka yako na gokwana ugakarare
bono na buganko ene keringa matuka ya takariare iwa 6 verse 3 and 4 Amos. Six verse 3 and 4 Amos. Ntaetorore sababu abantu abange batabera tina haja ne kanisa atabiri na haja no Kristo atari na haja na kindi lakini yomatebya mangana aito uji wasoma aronare birengere biyaye. Amos 6 verse 3 and 4. Oh beno abantu abo bagoteba ngali ituko obobe ngangerire ay baba ande wajagire ko bege kia oro nasoma gerigeri ikiro tige kia aye beno abantu abo aba bakona goteba ngali ituko abo no to konanira naye amaisokora ta somari ngale una liki ekiagera abantu ngoro barenza abakigosoma banyora ne genti kyao ngangarerire namwanjira ogokoro kube nande tuanjira ogokoro kube kwabera sigati yaito. Number 4 abantu aba bakona goteba ngali ituko ngareri kare ngakibare soma verse 4 mukurarira bino obwa abantu abo bakurarira amarira ajabeire amaino y'ekinjobu nande baba bakwera mburaso ebirogo byabo bigotota ebirogo bigotota mbiri akaro omonto akegorire onyakonyoko gende kanisa yacha muna rero ichuma mamirara gende kanisa ngate mami na akobera ekiagere kero gego tangi akora tengaji te kero kuri nona se chikabenta ebitanda bya rosi gukwe bori ngomuntu nakukuruye tande kigorobori ora bibiya yatango no bwa bantabu begarete ekiagera baigwete bamenyete buya baigwete ngensembo ne gochaka iroko mongino karare ire getanda gikinkini akarara ire getiti agache gikinkini na agache kia maita bono nye kia maino yekinjo kugiachire gakyoko gande kanisa jisese jikobe yani yeite kunyarekana naye gokola moyo kwana lingana Daudi yago kwana 39 verse 5 and 6 Psalms ande goko ibu Daudi yago kwa manyo automatic nge insa uli 39 verse 5 and 6 Psalms. Bana kwa gese baga telira igamba leta tibuku 39 verse 5 and 6 ego teba iga etikatebe nama amatuko kwangete na mengi mono enga kiyobo mabwa Daudi igenga buna telikenda genta sobusubuao arafu amaene kero omonto buna tura nonya noyo bwetengenerete bako nonya koroje ngaye naburabe maina sia abantu bande nigago etabwango ngo etore buwango buno muaga turakora sita amaene mwanya bantu nigo agotara ore buna omuwekano mwanya bantu injamo naye igo tugotara tore buno omuwekano okorora asokoro omonta akorora asokorota unabona bangina okurwa tangarero narota naranga no muntu lenge buyeri buwane nanu muntu mosaki obegete chibuti wana mobolinga nkieni kikwara ki kieni kera kitingoro kiri lakini ekana aranga ndogi ora naye na bokora karamuno omubuyeka no ikwarara otarore kieni boko bamoyo naye teba buna Dautinga amatuku kwairwe na mengi matuka yatari matambe iwa 4 verse 20 Ayubu 4 verse 20 Ayubu onyandia antu batie mana gosoma ngana gi abantu nabo baranyare ko bamoyo asenga kiyamambi muna rero twabokaiga twaicha chokyo torangiringa inchwe ase nyangi yane yo moelio elio
Oma te botara ira mogoroba. Chinza gitigare te kurubono ko jimogoroba. Ngikiaba. Aboko nyora gwaitirwa senjere ya mone yende. Naende gwazira kare na kare. Nane moto tayora gwechandere. Ekiagara tari bage gochanga liritwa kora matanga buya ekero twasoka twaikasigete gendugete kiaba ekero twasoka nyarabo ikasigete oake rwesimi ngagendugete kiabeire abantu batanga obegaki pore gaki gaki onya nori nero kure yari gento keni yansinya sako bekeire ko karabe kamonu ekiagara ese ndakare tingaki igo gwechandere kende Igoko moyo manyanga nabura abe moyo maambia botara ira marogoba mugano otokora tingaki toiyo igi yali ganita ekende yonsi takona goteba ngatikabona gukia muna bono mugutano oyo nabe kunyarekana ngo mondo naro taiko ande kanisa sengenjo ngo morayi ore kanisa iyo ngamba aetanete ngaraende na iguye tokomokua na bobe ngaraende na mosarere tierieta gokoba moyo tagwe chandera abako gozareri erieta na endonye koroyo nyasaye erieta goikarisa ligwe aserieta ya Yesu ndebu kwateba 6 verse 22 and 23 Luka. Yani omonto oboete ngomete mbanga changa no moroginde bono rendo otare morogi ngigwatigere kanisa ngateriri gwatika nari gwati bitisa ngomo maene aborogi mbakorete ngaki okay so mo 6:22 and 23 Luka. Mosesenirie Mosesenirie inwe ekero mwanyabantu bakobagecha nakobarusanania nakobachaya nakosaria marieta ino buna nababe more asengenje omwana omwanyabantu 23 Goka aseri tukoriri. Ono giagera iya ikire koba aya goka aseri tukoriria. Nagochenge kiagera. Engeri yeito nene na ye igoro haleluya. Amen. Tako na gochari ngamba gozari yeta. Biblia batanga nande nabo bakorreta nonya nababani. Osoba ndaliwe gukora. Kora rene. Sokoro chiro nabo chia korrete ababani engenche. Igo ogosarere gukwa marieta ogwa chagete kare. Nando omonto kagosarere rieta ayete binyasaye ngomonene aye no manyete buya wetani ogosarere rieta ekiagara abanyanda mwamu mbakorete ngaki. Ona nyogotigete kanisa ngocha gate binyasaye nganje no kirigiti ogarete ngatige kanisa aye agabuye ngainete ekiagara ritukoriria kero omonto nagambiwe buna gokora kwaye gwakorete ngaki. 14 verse 12 Romans. Romans riri corona batebeti ngana barumi igoto rike gento taiguji konyara gosoma 14 verse 12 12 na teba 14 verse 12 ote uma tena nyere sire bono ndage tuti bitise ase igo kero mondora se gati ito muna tora aya baba nane kwa mentire ndokiao nzoma muneri ikire ase yokera omonto orase gati yaito nache gwekwanera ere omonyene asobosibwa Nyasaye haleluya na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Asia yegaranza banonga nje mako byaro garatende bigiye kanisa nje mukamo murone nje no monginone nje no mugakone kinege ntobusa okere ire busa nana abandi mbari nko gubagoteba mana bagaka ngomanyete kanisa ne nkoro y'umuntu wona ndari ebori gabagaka engombe nibugate nkoro ese serende ekabusirende ikona kera kikabereka ngankoro uma etari arogaki na kibono musaja Daudi yarakobuga 27 verse 4 Psalms 27 verse 4 Psalms
Nasabire ligane elimo. Nasabire lingane elimo. Korwaso manene. Elio nalionganetie. Imenya se nyomba yo manene. Asama tukonzi. Yobo mabuane. Elinde ndo busera bwo manene. Nako boira nerera. Ase karu yaye. Haleluya. Naye kabe mugatata tagotigera umuntu materi nga ukingoni nori yari turatiganire nonyanu naberu obuato paka etoigo yakorangaki yaera family Biblia gontebiga abanya sae igo bakurusi gwao nabo turabe tukuna kwebori mune family nga atare kurarwara nonya myaka ebere atare kurarwara nonya myaka etatu atare kurakora gusengaki abanya sae go bakurusi gwao baso gotimoka 57 verse 1 and 2 Isaiah 57 verse 1 and 2 Isaiah omonto manyano boronge igago sira na muntu ndetari okorengera iguru yayo abeye nuwo manene igo bakurusi gwao na muntu ndetakumanyinge injo yaye bune familia tamanyetie ngenjo yaye omanya no boronge igakurusi gwakorwa sobobe oso morembe abo bagotara soboronge nigo bako babatimogete ase kimbera kyabo haleluya barabugo barabe batimogete ase kimbera kyabo baganyete kono yo moelio erinde kere kono yo moelio kubuga bakwana ya kubuga tia 25 verse 9 Isaiah 25 verse 9 Isaiah aseri tukeria abanyaboronge mbatebe iga Rora oyonera nyasao ito oyonera tuakaganyire erinda nyare gototoria oyonera monene tuakaganyire tigatogoke na gochenga ekiagara toreta irogotoreka haleluya aina ara mangana abanyaboronge barakwane ine makweri kibono igore kogokera ekerese kumatanga kanganyare betaru etio nararia ye igore kogokera 116 verse 15 Psalms 116 verse 15 ekeraba ntaba chenuwa manane bagokwa ama kweri ya inigara yenge nchene na sobo siwo manene na yegokoba moyo takwa bo ama kweri teba ngo manene ne banarara indare nda soko semeli kubo gimwe kare na kare aseri taria Yesu lakini ngio manyetense yetu waboete ama kweri iko wona togo teba 28 verse 15 Isaiah 28 verse 15 Isaiah iwo unatoka teba ntutu akori nuko buatana na makweli na tuwabuatanire na saba kure ani ni jande ni yonzi ni nyagoje kiagara tokoreta agreement ni chimbera na makweli intute goto ikange ekiagara tuakorire oborimo kobo botamero bwaito gokoba moyo takuo bwa makweli obwange kero igorera ike ingana kinde akwane nane nkio mateke kogera tokore tukobwatara na makweli igo tumenyete ngekerura akwe ngabarogimba korie ngabona ase kina tukaiyo barogimoro mokuta noyo onyeke merokero kali abantu muna gakorete ngaki naende ngangoye gokoye keresuguri ntebukwetebe 3 verse 2 and 3 Mika ekine kiabaro giboka erinde ndusi bali bobo eta makweli ororo aki ekebubo boete mbusa soma Mika isate ibungo bibere na bitatu
nta to ja soma nyiguri ngano gojakera ekine ndo kya soma nako iwete kare njira ta mika isato ibungo bibere na bitatu soma wana mano inuni gomoge jeta yara maya muanje yara mabe ni gomogo sabora amasangwa emebere y'abantu bane baba nande ngaikwa rusi kwa bekari ngane liroti geri yaho na muongo lijinyama korwa sama ugabo nuni gomogo lijinyama jiemebere y'abantu bane omogo sabora amasangwa abo mwabuna maugabo mwaya kore vinyese wena chinyama chiko nduna chinyama chiko bekwa asegetega egetega ngendo nyangeni umatene ngao esekeri narengo kwana le nyangeni narengo te bari ngayekere nyangeni igoko bamoyo tako yekere suguri ayekari buneke meroga kore tengaki lakini nyoma nyangari tukolie kina abantu banzi kwarire omobara no gakore tengaki ano matege ndongora kumia akaronya saa goja egenta gutangana kora asiri no borogi mike isana ibungo igome na bibe mika isana ibungo igome na bibe tiganda abarogi omoyo mera mama kate yabosa ekiagera ngeri na kora tengaki isoma bono ngana bi ni sirio borogi korwa sama bokaino na baringoria tiba konyorekana ase more no nyangake igoko ko bomorogi manyange gento nyasa gutangana gusirikurwa sa mabokao ngentoki nandi inyura iga mondo daigo jaga korogonde ngaine iyago jaga korogo munga oro mungana iga bonyo mwana okora agatebinge getabu ngyansirera nkare sukuru kabekire kosi ka kore kosi ya mogaso ne yari intebu kwatebe 47 verse 12 Isaya igora nengo nyakotangazira ninga mugungu oje tomo kyakanyora ngina byara tali koroga bona tako mobeka roga se lazima ekiagara yo baro nyako gako etende likoro mwana naro nyomboise ko chire buo tali morogi wakonyora ngati kunyarikana motike ko cyari muaye ekiagara ko si yo barogi takora tinga soma rende igwa otare ko suka goja Polisi wasoma kabere kwa nyanga ngosalio lijinza 47 verse 12 tiketebe njugo jae Wata bokongu oboringoli bwao obonge na oborogi bwao ebintu ebyo wechanderete korwo obwana bwao ande nabo bira baise gokonya ande nabo bira baise goseria emikando yao igo gwete ndio montago chaka koroga azi bono bali mora barogi ayegenda busyo na bali bobo eta makweli ng'abarogi mbabali manyaba kenyanja 20 verse 12 to 15 revelation enyanja egoja kusabuga bantu yairete kana omorogi ore moyo ko yana ayanja igo toreka na ndo maete igwa rinde ndio raje gutamera ngatorande iri ekiagara mona bono efilimu kebwatire iguru tekoro chinga no karanza tangorande igwo ngakimata yaragoteba 24 verse 14 naenda mangana ya maya yoboruoti narandi gwasebisa kubyonsi n'abantu bonsi elyo buwango omoyo korengaki oro rene ngiora atamiri kiagara mangana ya rero nonya nase radio garo nonya nase YouTube noare nonya nase matanga mangana ya noare nkiora ake gutamira nkiora uchoganyete nakigeko garaba abayibera ninye ebungo saba bibilia batanga rero kumura igwirio girio monene timoko ngiyontoki mogina choice abasani bali konyobugate bona mbayigo jakoba bange mono igo abandi mbaje barakurinda ekerero garara yamo ibungo bibere kire yacho isiwa ekerero kerero lamentation
ama yungo bibere igonkorera n'obororo botukobokie igakorera n'obororo botukobokia amariga gagoiteka ase chimboto chiaye asa abanji baye bonsi abasani bariko nyabwate onde tayora akoremie nande kala ko igunga buo yatorokire yaratanga igo moneke getu musacha ainaro bona tiga tubuye kane erigi abasani bao bona mbaba bagokungaina bona ngojo kabare baba babisa bagina bariko je bagotara nojo kumie bona nko babara babisa erinde eriekero bako babisa 41 verse 10 Isaiah ntomo sani bona 41 verse 10 Isaiah Rora ombanene nyasaye ngochale jina ndogiao jina banate 41 verse 10 asayo timo iroka injeni goinda amone family nyasaye gara amone family ya church timo baise goijana imbabeke chinguru amanene nababeke chinguru abakonye abasire nokoboko kwaye gukorio akuoboronge bwaye haleluya oyo ora abakonye no monene abandi gabarare mademuna tokaraza tatu zitaikorera tuacha abandi tuacha korangana kia matanga akogenda abandi tuacha korora bina cyo isi agokwana abandi tuacha korora gozenge ndoki cyo isi ominto tari tuanzi tuacha neri yanda intetebe 69 verse 19 and 20 Psalms 69 verse 19 and 20 Psalms aya no manyete amabe na koreirwe bona Joyce tebyo monene amabe gwakoreirwe nabuna nasokiwe na gochayo naende gwasokiwe na gochaywa aya matebyo monene igo manyete ababisa bane bo Nyasaye na manyete ababisa baho bonse amabayo na koreirwe bona amabe Joyce akoreirwe ne family yaye asiono ile nkoro yaye bona bwerusirie moyo aya baba aya somele ndokeri igiro semere digendo soma bono niko na semere tie ona tena bosa semere tie ngalo na joji aruro ngaro rwa mabebe lakini tina yarorere tue toko yarorerwa igogoko ba moyo ayende chando yawe yonsupi moere lyo monene 5 verse 8 Ayubu ekiri gya Joyce ne family ona ira dire family bona 5 verse 8 Ayubu yare ko bangani je Joyce ne family yaye anga barabu abare kuri Nyasaye nere mweka ara gotebia mangana ye kwa rosire ye na gochandeka motebie Yesu we chandera aya kona goeta motebie Yesu weka omo jando gochioba ekero mogaka bwo mochia kure naliri beberi gochaka korenganigwa nalioko ngunga ibeberi ndi abege tubuya abagambiriria tinachiete ko bakwanera mbai gweti bona nali abagambi bagochaka koigwa bona abagambi moja kwa moja amosi sano erungo 10 ekine kya abagambi boka nongo chakira manya goja mate ona jendari gete bugu ari getu ando basona nta amos abantu niko bageje toria okorwanerere kene awa seke gambero iriyo mugambi atagete kurwanerere kene motureti nare nse moko batinga tiga nkore entere kiri wibera ya tiga mangana yu bano gokori kiri wibere abakongo sabore buo arafu nabage chiguno yogo kwaneke ono agya yo so mendo gya nasali bono irenga nabage chigwa
Una bona nakwanira barogi lialiomba ntoka na kujango nkwani bali ekene kirakyo ekene kirakyo goikage korenga ki terereti nande tuanzi tuwegenete nga Biblia ni musema na muragani ngi bono kialengo bono goko bomugambi onye gotagete yasago sesenie goikote nenerekene otebe ngaro pi ngogosa muri ona muna wane chiba katuna igwete chigo tangaswa bagambia bange karo bakorira application banyorire ngachi form chiabo nchieteti bagambi urondo bututeni arrest 10 kwamanya ko woteba ngo mubora ko ikara motiga ngo yuma tenga kinjiraika ngo inji aye bunoko na kama otora na nganga kinjiraika aye esanduki yao ero sirire tayari egendo gitigare tigori nyagitari enkoro yoke kona goaka intetebe 22 verse 22 to 24 Exodus kine kiabagaka boka Exodus no konganya 22 verse 22 to 24 To chanda Kena ere yaye To chando mobora konde bwenzi To chando mobora konde bwenzi Ozo mwana entakana Oya bayiboli baya bakure Oza ko bajanda abumara kabere Nabara bukubararera somo nene Amaene nje ninyiwegerero kiabo wagori nje ndu anfanata watu wale wiki enda mwamu yo manane gewoka manane gago itabasacha no moro bakungu baino batigare baraba boraka na abana baino babintakana batali na baise bono gokoma moyo entakana nyebererare omurembo bwentakana bobererare lakini nakyo medaba sacha na bakungu babateba ekina tokora kende nkiyo ono igwa 23 verse 10 and 11 Proverbs ine ya mabebe nemegondo yintakana igo yokogenda korengani tianda ara korengani korwa bono nayo garuji korengania to jago tena to yueti 23 verse 10 and 11 To maisa gotumana orobebe orokoro gose to tumana oswase megondo yekintakana arakora bagego ekiagero mabori bwekintakana igare ne chinguru erena jirwanere akorwaniaye igo barabuo ekigio kabara akore no gokoira sobo sibuo manene batebio manene ngo manene mogambi talinse yokobuete bono twakoere irie mechando yaito aserie talia Yesu na marigari bakonyakorera nabana abuga nko inyuri ngatari gosira bosa 58 56 verse 8 Psalms ayo manana akoyagacha bantu baroma de batese tabandi bantu bakunya kubarira bakuna korera bwiri nga Nyasaye otare gonkonya Nyasaye marigaya ndaitire Nyasaye tazira bosa bono tigamba ene kali ngatari gosira bosa are tari goiteka soma monene aya no manyete ko nganya kwane Nigo ogosangereria marigane igo agosangera na beri girego baba nigo sangereretie amarigane okayabeka segetono kiao ine magana yonsi talikiria semuku igogoko bamoyo omonto okorera igoro yao amarigari ekero Nyasara nje gokoiraneria iyago koiraneria nando soya gotebanga mwanya bantu yago tareire eri mwanya bantu tekora tinga ki omatena aja kanyora omonto moriri no mubekera ni ekonume nderio soya komoswaga amono obari borabuna babora arwa makongo lakini yaro manyana ngakigeko 27 verse 22 Proverbs Ando baikoli kabuku lakini yonya ne namba yo mupina areko ruwa anga okiabanga kwana ngora tetora aliji karabu omonto moriri no mobekerania sekonume omoswagerania monobori oboriri bwaye tibo ogosira ere nabarigo ororanga nkwa mukwanira kangana baigwa lakini kwanyora taigweti ngagona bamarandia yako era nando montai mukikorwa abu narenge tari ayore bobe inkeringa ki amakongo nabara arwe sobori lakini ayo imoke muna gwakora tenga ki
mukutasari wame abantu mbale mukutano wega gosese mwarua amona bagaka bangi nambake bachandita abantu nababe amabebe yani amenyete seribe boire nane takumeti omaeta so menyete ribe kana gosukia ekiagara mbuga manura akwe erinde tonyora se tokobeka chia machisane 27 verse 17 Deuteronomy no koiranerera 27 verse 17 nyamwaso mabuga ngoko na ikire mukutasari gongo gorandi arayereriwe omonto gotuma nore bebe ruo mugisangio aye abantu bonsi bairanerie batebe negi anjeirusa yanjeirwarari abantu bande mbale banjete kogokere mechando y'abantu bona abana siasa nkongoki bari ekero baigure ng'omonto getaganto kaye gasegeiri guri kondo buna bono ntiniga agotebanga igo mwaigwe kia basigiti igo bono goko buganga igo oinyorenge embere ye nonyankwa yeremire urayere makerengo ekiagara chochote chaweza kufanya nini 24 verse 17 and 18 Proverbs. Proverbs rina batena nemerangani 24 verse 17 and 18. Tobaisa kogoka ekero mobiso agure nenkoro yawe tisasuka ekera agojirute agoka omonene nigo ararore okogoka omonene okorora mena gwagokire igakogechigwa eria onjore endamwa mwerie rwaso mobisoria erinde konyore onyo mobiso onyori runobokomu naye mosabere moroera mabera nakigakogerwo kenyuri isato ebiungo bibere egotebanga gukore mengoro karare menyingi nandere mengare ekiagara nabora agume nonya tokora tingati tori morebi okenyuri amagoro na muri kokenyuri aya liko jikorore se kobera okay abageni bali muacha ase muarua abantu mbale muatiga akarebu kwego tebanga banywa marua osiba bisinini oruo manya gotigari chinguru kyoko chori omonto otigari chinguru kyoko rwana kisegi bono batebiga ase muaru aro marutai na kora te crusade jebirate goni maeta marutai bono matebiga tagosiba igona nende dekorarania bakunguga anyombo sacho onyuro chire bakanyomba oyitari morebi kene yonsi gokora garoche bona tasiba 25 verse 27 Jeremiah tasiba eli ali nare korangerie crusade ngoja mwarengo ama na abanyorire elio ayo jakayo 25 verse 27 Jeremiah Elio ngaterigwa ngamba tebia manganaya aya na Roma nene bwemeganda nyasaye bwa Baisiraeli agoteba kanywe motinde na moroke mowense na timo imoka naende asenge nkiese gindarete asegati ya ino bono gokonywa aya kanyuka bunse raro nyasare atesegi erida kurwani obotuko obwo bakungumara abasacha bakonyu ayetenda wema fanya nini erinde nyasari gererie bikoru biri byao waumerana no musacho wa sesegi erinde erikaba waumeranire sesegi arwe testimony ataboriri asegeta ya Yesu bali moko nyubiri bicyanire inu motari ko nyubiri byabangina iroka bagambi bejize kinde bakongoki akominyokia bangina bamwari yaki ogando chikonywere bicyanire wae ukonywe bicyanire 23 verse 29 to 35 Proverbs abumbali bicyanire ko bada nganje ngonywa marua pinire tuto iko na konywa ovyo banjenere 23 verse 29 Proverbs ningo oyo ore no bobe ningo oyo no bobe ningo oyo ichanete ningo oyo korwana na kwerera ningo oyo akirwe chingo machita gwenera takwe
Umathora kora. Ningoyo. Obarire tia maiso. Ningoyo barire tia maiso. Na abantu abo bakona kunywa divai. Ase jinga kijintambe. Na abo bakona kuri kunywa divai yo joganirie. Neyende yuwa. Eginis na Coca-Cola. As a man of imara kama Simba. A senator na Coca-Cola pambua no aire. Kwa hiyo danga yani nchebono kuna sivili kumo sacha bono stress takora tingaki. Aya kana korusi stress igu na inuli chiko Biblia ko. Soma bunza. To baisa. Jise kote baiga. To baisa. Igo nata yo mabugate. To baisa korigeria divai. Inua yaga guojoganiri. Iria kora tari uru igoro Miami. Ende goko gesinga serikare bono ria poire siba. Soma. Ekere ko bera sega kombe. Na kuira na ise. Ngora. Omoerio. Tora gora. Omoerio nigo ekoruma buna. Ekoruma. Na tata ngakige kale. Omoerio nige ekoruma bune ngiti na korasa buna gentoki. Ekiagara buna kwazi baiga. Omobe mago gusara. Ekiagara lirubiria korire ngaki. Bono kana kunywa nege koboani ayachanira na ayatachaniri Isaya 5. Ebungo 14. Biblia batanga asayo asaba kura tonire na gwasamyo muntu wetania kerengo. Na ande nona baratake gogoita 2 Samuel chapter 13 verse 28. Bari barakoinde iyo bagotigura atinda riri gwatindire o akue sabari yama mambio tokeru. Togo itu ataratinda. Ebuku yare gosoma na bayare goteba igo. Igo goko ba moyo anja Yesu. Goko ba moyo. Biblia goteba nganinji tugambirane nonye ibe byabaririre mbisi bigwe birabese buna magene ambura mbirabese buna marionye chingondi aserie talia Yesu. Familia chochi Biblia goteba omonene natinyekera ririga kurwasa maisabo amakwelita kobo nonya no kweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.